Sedek anatemi nao KNU CNF ne ABSDF apwet tongwe ga NCA lanjangu tui pebi Sedek go bian tai nire lu bian jai duwinji bojo zomin tonga pyo ware. Tabi me damro ga ro suinu yi duwe lan puin ta ware lu digini nibiro bian jai winji tana ma jin pare sikong siye nesan na jing miao tarinza shinlimwe ma pyo su gara ba. Bigare iya tate suya la tama tanai ngalong pika tai kai mu yese wadu sa jo NCA go lama yi to tare တိုင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ဆယ်ဘွဲ့ရှိခဲ့တယ်လို့လည်းပြောပါရယ်။ The NCA Suraju will canakana topo, biosu be chase swan later. Palau jarry. Eri NCA in it, swinin it is Suragale, my be nigh, miss D nigh. The chaffery balao, see young kind okai. She did it. Bojoso minton, sagarema. Pigre yada sua de let it, and I can look a beer cat, yes, hair tarry. Hm, okay. At least a galombe. Yo dear, so you know. တနိုင်ငံလုံးနဲ့ပဲငြိမ်းချမ်းရေးလှုပ်ထားတယ်လို့မျိုးပေါ့တကယ်ကတော့ဆယ်ပွဲတည်းပါနောက်တစ်ခုဘိုးကျိုးစုံမင်းထွန်းပြောတာရှိပါသေးတယ်နိုင်ငံရေးဖြစ်စဉ်အပြောင်းအလဲမှာစစ်တပ်ကဘာလုပ်နေတယ်ဆိုတာမသိဘဲနဲ့ NCA လမ်းကြောင်းကိုသွေဖီပြီးစစ်တပ်ကိုတိုက်နေတဲ့အဖွဲ့ဆိုသုံးဖွဲ့ပဲရှိတယ်ပြောချင်တာ ပြန်ပြီးတော့ရေးတွေ့ကြည့်ပါဦးတခါနောက်တစ်ခုနိုင်ငံရေးဖြစ်စဉ်အပြောင်းလဲအဲ့ဒီနိုင်ငံရေးဖြစ်စဉ်အပြောင်းလဲဆိုတော့စကားအဲ့ဒီစကားလုံးတော့ကျွန်တော်ကမကြိုက်ပြန်ဘူးဗျာဘယ်လိုလုပ်နိုင်ငံရေးဖြစ်စဉ်အပြောင်းလဲလဲမတရားအာဏာလွတ်ယူလို့ပေါ်ပေါက်လာတဲ့အခြေအနေဆိုရင်မဟုတ်ဘူးလားဗျာ တခါရှိပါသေးတယ်နိုင်ငံရေးဖြစ်စဉ်အပြောင်းလဲမှာစစ်တပ်ကဘာလုပ်နေတယ်ဆိုတာမသိဘဲနဲ့ဆိုတဲ့စကားစစ်တပ်ဘာလုပ်နေတယ်လဲဆိုတာသိသိတာပေါ့ဗျာတနိုင်ငံလုံးသိုံနေမကဘူးနိုင်ငံတကာနဲ့ဥရောပသမဂကုလသမဂအထိသိကြတာပါပဲကဲစစ်တပ်ကဘာလုပ်နေတယ်လဲဆိုတော့ဘာလုပ်နေတယ်လဲရင်းနဲ့ချောင်းသွားအောင်ပြောကြည့်လိုက်ပါ စကိုင်းတိုင်းစလင်းကြီးမြို့နယ်အတွင်းမှာစလင်းကြီးမြို့လူသားချင်းစာနာထောက်ထားရေးနဲ့ဘေးအန္တရာယ်ဆိုင်ရာစီမံခန့်ခွဲရေးအဖွဲ့ရဲ့စီးရင်တွေအရစစ်အာဏာသိမ်းပြီးစအချိန်ကနေ2023ခုနှစ်ဇူလိုင်လကုန်အထိမီရှိုးခံထားရတဲ့အင်ဂျင်အဆောက်အုံပေါင်း2000ကျော်ရှိပြီဖြစ်ပါတယ်စစ်ကောင်စီက2023ခုနှစ်မေလ26ရက်နေ့ကစပြီးစလင်းကြီးမြို့နယ်မိုးချိုးပြင်းကြီးရွာအုပ်စုဝါရန်ကြီးရွာကလူနေအင်
2023年7月23日，浙江省东湖的朱兰兰宫提示烟雾一样，森林区庙内嘛，节约帮东镇泥瓦嘎米修看样的，因此帮那趟叫新的比六月的到泥瓦，我们也没撇开呀个，三位内也别在那个磕磕磕磕撇些泥瓦的。现在把老年的来说啦，大庙里边没好布啦，第六边木庙里个，那个俺那朱龙泥瓦吧呗，大瑞个家的。 阿姐，拍的马瑞哥，你俩啦，说的，阿表说的，如果都说话骗你的喽，你还来干嘛？表娘你了吧？别，俺是说的，我们年轻人也多的喽哩，从家，等下新人过来嘛，阿帮阿英等等，表叔你家了吧？俺是啥子话？你妈那个六来一下，比的穿个的衫喽。 皮包给的，你帮超市叫别人说过，穷人不，起码的就比我们这撇撇买，人家母个么六千的，实在也六千多交，别许多给他喽。人家一来来东的都有单数人家表话嘞，这样怕母的个啥表皮，单皮对人母么需要，老开的阿那等实在呢，对手虽然母的老婆，百度干嘛用几张蛮好铺路来说话嘞。人家一呀，单皮高光想撇撇没几啥的，阿龙。 这个东西啊，小兵来讲，就是嘛，如果没有几套，如果这个东西没有几套的话，实在没有几套了。光是说，比如光要我那三片的。
ဒီကနေ့ဒီဇင်ဘာလ26ရက်ကစပြီးမြန်မာစစ်တပ်ကတပ်ဖြတ်လို့ဒေသုံးခဲ့ရတဲ့မြန်မာပြည်သူအရေးအတွက်ဟာ2006ရာ39ကိုရောက်ရှိခဲ့ပြီးဒီကနေ့မှာတော့ဒေသုံးသူ၄တောင်လောက်ရှိသွားပြီဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ပြီးခဲ့တဲ့6လအတွင်းပြည်သူအယောက် 1,000 မြေဖြစ်ခဲ့ကြရတယ်ဆက်ရှိတန်းလောက်ကတော့လူသားချင်းစာနာမှုအကူအညီတွေလိုအပ်နေတယ်အဲ့ဒါလိုမျိုးစကလုံးတွေကိုကုလသမဂ္ဂဆိုင်ရာမြန်မာအမြဲတမ်းကိုယ်စားလှယ်တန်မှတ်ကြီးဦးကျော်မိုးထွန်းကဩဂတ်လ23ရက်ကကုလသမဂ္ဂလုံခြုံရေးကောင်စီတက္ကသိုလ်အစည်းအဝေးအပြီးသတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာပြောဆိုခဲ့ပါတယ် 2023ခုနှစ်ဇွန်လ3ပိုင်းမှာလဲစလင်ကြီးမျိုးနဲ့ညောင်ပင်ကြီးကျေးရွာအနီးတစ်ဝိုက်ကကျေးရွာ6ရွာကိုစစ်ကြောင်းထိုးမိရှို့ရာတွေလုဆောင်ခဲ့တာကြောင့်မိဘေးသင့်ပြည်သူတွေဟာနီးစပ်ရာစာသင်ကျောင်းဖုန်ကြီးကျောင်းတွေနဲ့ရွာရဲ့အနီးဝန်းကျင်လဲရာတွေမှာယာယီတဲတွေနဲ့နေထိုင်နေကြရတာဖြစ်ပါတယ်။ဆောင်းဝေးနေရေးအတွက်အလူရှင်တွေကိုအဓိကအားကိုးနေရပြီးအလူရှင်မရှိတဲ့အချိန်တွေဆိုစ
like a bion like that chap moon it. Lay my hands a jump a moo bowing. Sit yazu moody me and dear labby. Kai marret that the a tau tari. Ya si tari go la the magaye. So then sit see ye moody ga. August la siyama. Pioja kebubare. Go la the magaye me manning and say and lull at those. So then sit see yanya a pwet. I am MM ga. A sin cana. Topian, Pioja like tap, chip be yo. You must say that I do send a mushide, be do sit with Hale. Maja cannot beyond me on dinner, sit Yazumu. Julian Muri, Mia Bialare, Boma, a tau tari, Yashi Taradu Subari. Natana said Don Kune, Milan now banga sabi, Sagan cigar, Sagan dine a drain, Dayaka, Pitin more a drap. Chin dream me, ye, ye junk hego, a don't puny abbey. Selenji Mune, a bind tega, chin dream me can be my shide. Jiwa Shiwago, the more bogane, a meow ne pika dari, Mishura riba, Losa Nirello de da canuga pioare. Sagansiye, Misho Piersi Chicayare Lune Ene, Badae a sa oma, she down the town Shia, goza go shibilo. Mamma maha buane, Muara Lila Institute, and SB Yamaga. Julana Sashi anima Tobian Tavare. Misho Kayamu Amyazoha, Sagaina and Dreama, Pibi, Tudiaga. Makwe dine, gay be ne roga de diania machine ware. Misho kayamu ye, connasani yaga, no ha, zagai dine and drinka, jayware, pijabi, a ye dra apie, luni e asa o, nga down, go down, naya, nasa nga hu shi be pibare. Dido, ansi a puene, dresso lara, do de nebi. Soon as ya lansing, mere and the car, print tardes, res galundi ha. Lay me and Boba Jay Chalide, a jamper sit there, a bone than Rijama, son a doani raba. Lenny Federal Democracy, Pidanzu, D. Tombo, Pidu Lurune do, Chi den re Kayima, D. Los Galonigo. Nama yambo lo adalo, genorodri alone le, ni nyupo lo adlava la camia. Again, tiny ade, Nivian taipuri, Panayi taipuri, Panamaya taipuri, Sita ya taipurima, ya ya nine, Piduriha, lo adi, Yampianari, Muji, you needed alongo, some piro, taiwan when it had a dignity yawning of it. I know genoruga, Kisses I got this on our low, she lilo ya, Sita, she lilo ya. Show me better, say that. Biroma, Nene, Pingu, and now Ni de me. Young Toy, Nan Yoderon, Janine, so that. Jujo, Mune, Pidu, dignity, Sabiro, Taiwan, when it over. Dinicaro, Ari Kissasaga, Pisa Kedare, Pidu, Jamari, Hanshin, Pidu, Along yet, Pisa Mu, Tayanari, Along yet, Pisa Mu, ha. Federal Democracy, Tiku, Ditambo, so that. Panago, Panway, no matter. Taro, Losamuria.
ရှင်လင်းလုံးပါဝင်ပြည်သူလူထုရဲ့မြင့်မြတ်တဲ့လှူရှားမှုတွေဟာနေဝင်ခဲ့တာမဟုတ်ဘူးပန်းဝင်မှာဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ယုံယုံရဲရဲပြောပါတယ်ခင်ဗျာ။